Muy buenas tardes para todos. En este momento tenemos aquí en prueba una lavadora LG Inverter Turbo Drum. En el momento de la revisión aparecía que no estaba centrifugando. Ya en ese momento se reparó. La falla que tiene normalmente esta lavadora es que el presóstato a nivel del agua debe darnos una medida en frecuencia para que le dé la orden de centrifugado. Yo aquí lo voy a pausar y aquí vamos a mirar. La orden de frecuencia debe aparecer el 2684, 2670. Aquí ya se le cambió el presóstato que va en esta parte de atrás. Se mide del centro con uno de los extremos con un tester en frecuencia para poder que nos dé el centrifugado. Ahorita voy a mostrar qué frecuencia presenta con el presóstato que tenía dañado para que le aparezcan allí. ¿Ya tienes un momento, por favor? Este es el viejo, el que se cambió. Sigue conectado. Vamos a mirar la frecuencia que tenía. 25.89. Aparentemente se ve nuevo, pero con esta frecuencia la lavadora no centrifuga. Llega a un punto que empieza a botar el agua, a botar el agua. Como es un componente electrónico, llega y puede presentar un momento que trate de subir aquí, pero no va a centrifugar porque la manera de que la lavadora envía la orden es cuando aquí aumenta este número. Quiere decir de que la lavadora ya está sin agua y puede centrifugar. De resto ya lo que va a hacer es que va a empezar allí a botar agua, y al ver que no haya un resultado va a generar un código de error. No se olviden suscribirse a mi canal. Van a encontrar como Servicio Técnico Figueroa, dar like al video, suscribirse para que les llegue cuando suba más videos tutoriales. Ahí está la opción de centrifugado. Normalmente cuando esta lavadora inverter no detecta que baje esa frecuencia, va a empezar a marcar un error. EP, que error de presóstato nivel del agua se le conoce. O sea que la falla que está presentando esta lavadora es que ya no está centrifugando. Lava, hace todos los procesos y en el momento de botar el agua no va a centrifugarla. Centrifugar es que no la va a secar, y como lo dicen muchas personas por aquí.
Vamos a esperar que aparezca el código de error. Vemos que nada que centrifuga. Lo único que hace la tarjeta es enviar la orden, recibir la orden del presóstato. Ya calcula en el tiempo de que debe bajar el agua. Cuando ya baja el agua, debe empezar a centrifugar. Como es un aparato electrónico, lo único que trabaja es por señales únicamente. La señal que le manda el presóstato, que está allá atrás, se lo envía a la tarjeta. Al no recibir que baje más la frecuencia, no envía la orden para que ella trabaje. Que la tarjeta viene a ser una especie de switcheos. Ahí podemos notar de que nunca centrifugó. A pausar porque no, que lo hizo.